Jadi, siapapun dalam hidup ini akan dicoba. Urang manggaleh dicoba. Samaso corona, Pak, itu banyak rumah makan nan batutuik, labiah-labiah ka kampus, Pak. Kampus Unand tu kan kampus terbesar di Asia Tenggara. Ndak tangguang banyaknyo rumah kos, ndak tangguang banyaknyo urang manggaleh makanan. 2 tahun labiah, itu ndak ada, Pak. Samo jo nagari dialahan garodo. Ya kan? Anak sekolah stop, ndak tajua galeh urang. Rumah kos kosong, jin se nan mauni lai. Ndak ada apa-apa. Itulah cobaan. Di kampuang ambo di Baso tu, Pak, padi dipianggang, lado dimakan ulek, ubi diambiak tikuih, jaguang dimakan karo, bini dilarian urang, macam-macam di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Besar Al-Muttaqin, yang kita hormati, Bapak mantan Wakil Bupati yang sekarang menjadi pengurus masjid di kampung beliau, beserta seluruh jajaran. Kemudian, tokoh-tokoh masyarakat yang terdiri dari alim ulama, tuangku, khatib dan qadi, imam dan bilal, dan seluruh niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan kami muliakan dan kami hormati Bundo Kanduang, yang tadi secara ringkas oleh Bapak Zulkifli sudah diuraikan kepada saya, di masa kerajaan ada Tuan Kadi di Padang Gantiang sebagai utusan dari Bundo Kanduang yang menjadi raja di Singingi ini. Dan kata beliau, di atas ini, itulah yang disebut logas. Urang Sumatera Barat manyabuik loge. Iloge no seden. Jadi kata orang tua saya, berapa banyaknya kuli-kuli yang dibawa oleh pemerintah Belanda, kontoroyong rodi ka Logas, tu ndak ado nan babaliak pulang lai. Antah siko babini, antah siko mati, nan jaleh ndak ado baliak pulang. Ya kan? Nah, jadi kaum muslimin, sebenarnya Minangkabau ini sangat luas. Kalau disaruikan ka sinan, sampai ka Sipisak Pisau Anyuik, Pucuak Jambi Sambilan Lurah, taruih ka Tanjuang Samalidu, taruih ka Ombak nan Badabua, Durian di Takuak Rajo, sampai ka Rantau jo Pasisia, Sikilang jo Aia Bangih. Maka semua kita ini adalah bersaudara, di mana malu ndak buliah diagiah, suku ndak buliah dianjak. Maka kita ini semuanya adalah masyarakat yang agamis, mampunyoi adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Walaupun dengan teknologi modern itu sudah banyak bergeser, namun demikian tugas kita kembali melestarikan. Karena apa? Japang bara ka majunyo, Pak, tatap nyo pakai kimono. Tatap nyo basimpuah manganangahan aia. Urang awak ambo caliak tadi manyonggiang sajo. Itu bapak-bapak itu. Japang itu bersimpuh dia. Pakaiannya pakaian kimono. Kalau menurut Islam, nyo pakai se dek padusi Japang tu jilbab, Pak. Itulah tatutuik auratnyo sadonyo. Karena kimono itu bukan kain tipis, tiga lapis dan tebal. Nah, jadi awak bapak-bapak, ibu-ibu banyak maniru budaya Barat, lagu-lagu Barat, bahasa-bahasa Barat, nyanyi-nyanyi Barat, kebudayaan-kebudayaan Barat, bergaul samo jo urang Barat, ya kan? Malagu lagu Barat, urang nan mandanga ndak mangarati, urang nan malaguan ndak tahu. Ya kan? Itu yang banyak ditiru oleh masyarakat kita. Padahal di dalam hidup ini, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, orang itu seharusnya bangga dengan apa yang ada di dalam budayanya. Nah, kalau budaya kito, bapak-bapak, kaum muslimin di Sumatera ini, yang mayoritas kita beragama Islam, para jemaah yang terhormat, kita tidak kekurangan apapun kalau kita lestarikan. Ndak paralu awak maniru nan buruak dari urang. Kok nan elok ndak baa doh. Kalau dahulu galamai babungkuih jo kalupak batuang, kini jo bungkuih di plastik. Ah, tu maju. Ya kan? Kalau dahulu urang baselendang, kini lah bajilbab dalam. Rancak. Kalau dahulu urang barok mini, babaju you can see, kini lah babaju kuruang. Tu rancak. Itu ada kemajuan namanya. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi," kata Nabi. Siapa yang dalam kehidupannya beragama, berbudaya, melestarikan adat lebih baik dari masa hari-hari yang berlalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi. Kalau hari sekarangnya di dalam beragama, beradat dan berbudaya sama dengan hari kemarin, fahuwa khasirun, itu orang rugi. Nah, pertanyaannya, Bapak Ibu, ada ndak kita yang mau rugi dalam hidup? Ndak ada, Pak. Orang semuanya ingin beruntung, Pak. Kalau urang manggaleh, Pak, tanyolah ka urang manggaleh. Kok dapek untuangnyo lipek takulai. Iya kan? 75 persen, 80 persen andaknyo untuangnyo. Kalau urang namuah mambali, lai buliah tu? Buliah. Nan tak buliah tu riba. Manggaleh bara kali lipek untuangnyo amuah urang mambali. Sarupo urang Arab mambali kayu gaharu ka tapak tuan, ya kan? Ka, namonyo ciek lai, Baruih, tu banyak kayu gaharu sana. Banyak orang Arab pergi beli ke sana. Mereka mendapatkan untung tiga kali lipat. Nan namonyo jual beli, bara salabonyo buliah, asa lai ndak baduto. Nah, kadang-kadang urang manggaleh ko, Pak, pi ndak di Teluk Kuantan ko do, di Baso, di tampek ambo. Nyo lah balabo, nyo keceknyo alun sampai pokok lai. Nyo alun sampai pokok lai do. Apo do lah balabo mah? Atu baduto namonyo, karate dek malaikat nanti dalam kubua. Ini bapak-bapak ini. Jadi asalkan akadnya jelas, kita rela menjual, orang mau membeli, walaupun untungnya tiga kali lipat, ndak apa-apa, Pak. Yang tidak boleh itu praktek riba, walaupun itu setengah persen. Apak banyak pitih, nyo pinjam dek urang 10 juta, bayia 10 juta 100 ribu yo. Nah, kan saketek tu nyo. Tapi itu riba, ndak boleh. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, "Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi." Siapa yang hari sekarangnya beragama lebih jelek dari hari kemarin, fahuwa halikun, orang itu orang celaka. Janlah kito jadi urang celaka, janlah kito jadi urang rugi, jadilah kita orang yang beruntung. Maka dalam hidup beragama, kita harus semakin maju dari hari yang berlalu. Ya kan? Kalau samo jo kapatang, se samo jo urang senam, Pak. Ambo dulu maso karajo rajin senam burpee tu. Ya kan? Ha, satu, dua, tiga, empat. Lah basah baju ko dek paluah sadonyo, langkah sinan se. Ndak ado ansurannyo. Ya kan? Ah, jangan seperti itu kita beragama. Jalan di tempat, angok sasak, paluah kalua, awak sinan ka sinan se. Itu ndak ada kemajuan. Jadi kita majukan Islam ini, taat kita beribadah. Namun kita akan tetap dapat musibah. Jadi ambo nyo agiah bahan tadi di Pak Wakil Bupati, mantan Wakil Bupati ko, "Ustaz, sawit dari 2.500 jadi 1.000." Iyo tu. Kemudian pupuak dari 5.000 manjadi 12.500. Makonyo kami nan bakabun, nan batani, pai ampok pulang aban, tabayia bali godok, tingga bali katan, dietong galeh balabo, kironyo pokok nan tamakan. Kejadian yang seperti itu musibah, Pak. Tu mangko ambo bacokan ayatnyo tadi, Surah Al-Baqarah ayat 153 sampai 157. Apa arti ayat itu? "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Kamu akan diuji oleh Allah dengan rasa takut atau khawatir. Baa ko, eh? Ciek anak kuliah di kedokteran di lua nagari. Ciek di SMA swasta. Kemudian uang sekolahnyo gadang. Nan ciek lai di SMP. Nan gadang sakali lah balaki, tapi lakinyo ndak mancari. Situmbuak di Batusangka, pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Bagaimana mengatasi ini? Itu yang saya katakan cobaan. Ya kan? Kalaulah kita hidup di dunia ini seperti orang berjalan di tanah datar, bertaburkan kembang kiri kanan, itu sadonyo urang pandai. Lamak lenggang jalan nan data, lamak jalan rarak di ari paneh. Tapi kalau jalan balubang, jalan becek, iya kan? Kaum muslimin, itu cobaan. Maka dalam hidup ini kita akan dicoba terus. Labiah-labiah kami urang pensiun ko, Pak. Kutiko karajo, ado dinas kalua daerah. Kutiko karajo, banyak tunjangan. Tunjangan per tahun, Tunjangan kutiko kito cuti dapek jo pitih. Ya kan? Ari rayo dapek pitih. Sadonyo lah pensiun ilang. Ndak ado lai. Tu mangko banyak urang pensiun ko badan kuruih, sarawa lapang, tuak sakik-sakik, mati lai. Itu dia. Kalau itu dipikirkan terus. Saya sebagai orang pensiun, bapak-bapak dan ibu-ibu, ndak terlalu panjang pikir itu. Kemudian saya ditakdirkan oleh Allah berinteraksi dengan jamaah, Pak. Sehingga ilang jo rusuah ambo, Pak. A nan paliang rusuah, Ustaz, kini, bini ambo lah mati. Lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Lai. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Ka diganti umua lah 70, lah gero lah masin. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak ya. Ah, bagaimana lagi? Jadi siapapun dalam hidup ini akan dicoba. Urang manggaleh dicoba. Samaso corona, Pak. Itu banyak rumah makan nan batutuik, labiah-labiah ka kampus, Pak. Kampus Unand tu kan kampus terbesar di Asia Tenggara. Ndak tangguang banyaknyo rumah kos, ndak tangguang banyaknyo urang manggaleh makanan. 2 tahun labiah, itu ndak ada, Pak. Samo jo nagari di alahan Garodo. Ya kan? Anak sekolah stop, ndak tajua galeh urang. Rumah kos kosong, jin se nan mauni lai. Dah ada bapak-bapak. Ah, itulah cobaan. Jadi bukan di Singingi ini saja, di mana pun. Di kampuang ambo di Baso tu, Pak, padi dipianggang, lado dimakan ulek, ubi diambiak tikuih, jaguang dimakan karo, bini dilarian urang, ah, macam-macam di situ. Katuju bini awak di urang tu baa lai. Anyo larian, bini ko amuah lo, cari se gantinyo lai. Jan dipikianyo bini lari tu. Sakik kapalo awak tu nyo. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak itu. Nah, jadi kalau kita sabar menerima musibah dari Allah itu, ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah. Ambo sabuiklah ciek-ciek lo. Tadi khauf, rasa cemas. Kemudian ju', rasa lapar. Jamaah Masjid Besar Al-Muttaqin dan masjid yang ada, masjid tetangga di sini, yang hadir di dalam masjid ini, ado ndak nan tak makan setiap hari ko? Tidak ada, Pak. Malah ambo sabanta ko minum teh talua aren. Sabalun tu makan kue sarabi lo. Tandonyo urang siko lai bapitih pambali. Makan minum teh talua aren nak lo, Ustaz? Nyo agiah lo daun sarai. Ya Allah, ya Tuhan, lah jadi ubeknyo. Ha, ini Bapak. Abih ko surang ngaji ko antah baa ka ma lo nyo bawa makan. Ha. Tu nyo agiah lo amplop untuak pulang bisuak. Ya Allah, ya Tuhan. Ini Bapak. Ambo yakin lah nyo. Sajauah ko Ustaz pai mangaji, indak diagiah, kan nyo kasek nan baso tu. Ambo yakin lah nyo. Nah, di nagari-nagari lain, Pak, kita lihat masih banyak orang yang busung lapar, Pak. Jan lai ka minum teh talua aren, jan ka mamakan martabak Mesir, jan ka mancubo roti canai, nasi jaguang se ndak dapek deh. Sahinggo tingga jangek pambaluik tulang se anaknyo. Namonyo busung lapar. Di maso Japang namonyo panyakik sanduak. Ya kan? Alun bara cobaan di nagari awak ko. Kalau dibandingkan dengan negeri orang. Kita sekarang, Pak, dengan ini kan bisa melihat situasi dunia. Pencet siaponyo? Ya kan? Ndak mangarati awak nan gaek, tanyoan ka anak. Ada informasi semuanya di sini. Ya kan? Jangan mengeluh, jangan mangupat. Allah itu Maha Kaya. Sandakan untuang ka nan gadang, gantuangkan diri ka nan tinggi. Siapa dia? Itulah dia Allah yang bisa memberi kehendak kita dan menghilangkan musibah yang menimpa kita. Hanya Allah saja. Ndak kini sajo dapek musibah lai doh, Pak. Mangaji ambo ka Lubuak Sikapiang, namonyo Bonjo. Ado urang mandulang ameh sinan. Ambo tanyo, "Apokoh iko tambang ameh baru, Pak?" "Indak, lah bekas Balanda," cek. Ah, itu jo di Loge ko. Mangaji lo ambo ka Talang Babungo, Alahan Panjang. Ado lo sinan tu tambang ameh 70 kilo dari keramaian. Urang Jolong tibo di sinan dulu katonyo, nan pai ka sinan, di batang aia se banyak jo baserak-serak ameh nan ditingga Balando tu. Tapi semuanya sudah pabrik Belanda. Jadi yang dicari Belanda ke negeri kita itu bukan kopi, bukan kulik manih, bukan buah palo, tapi ya ameh. Baa mangko bisa Bulando cucu itu, urang awak andie. Andie, Bapak. Ongok raya. Anyo jajah di Bulando. Nyo suruah mananam kopi, buahnyo di nyo, daunnyo di awak. Ah, sampai kini nyo minum jo di urang minuman tajajah ko, kopi daun. Tu minuman urang tajajah, Bulando nyo tu. Ini. Jadi, cobaan yang kedua dalam hidup ini setelah rasa khawatir, rasa takut, adalah rasa lapar. Minal khaufi wal ju'. Wa naqsim minal amwal. Lah bara banyak urang kayo nan bangkrut, Pak. Kekurangan harta dia lagi. Pak, tapi kalau biasa hidup kita itu mendatar saja, seperti orang tani di kampung saya, Pak, nyo ndak tahu itu, namonyo, embargo ekonomi. Ndak tahu nyo, alego. Ayo, resesi ekonomi. Ndak tahu mereka, Pak. Karano urang kutiko kayo, nyo iduiknyo mode itu jo. Iya kan? Untuak mambaka pamakan nasi, itu maco sapek kariang tu, hanyo atua jo bilah. Tu nyo uwok japan gak duo. Sudah tu sambalado nyo titik se di tampuruang, nyo agiah bawang matah. Ambuih lutok kalusuak baka. Iya kan? Atau nyo minum kopi saparampek se kopinyo, nyo agiah aia angek tu, nyo agiah se garam, gulo ndak ado. Iya kan? Abih ko nyo tambah-tambah jo kopi tu lah putiah se aia tu. Tapi mereka tidak ada yang sakit bermacam-macam, Pak. Karena makanannyo tu makanan biaso-biaso sajo. Urang nan banyak sakik ko, Pak, kan urang mewah-mewah. Itu nan banyak sakik. Urang kampuang ndak ado tinggi kolesterol, ndak ado darah tinggi. Iya kan? Kenapa? Dia biasa-biasa saja, maka beban pikirannya ndak banyak. Tapi kalau urang lah tabiaso di tampek nan tinggi, jatuahnyo ka bawah, Pak. Tu jatuah tapai, tagadayak tibo di bawah. Pak Wakil Bupati ko lai dek capek lari ka musajik mah, indak eleh mah. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Sabab kutiko jadi bupati dulu, bara uang rumah tangga. Iya kan? Bara uang perjalanan ka sinan, itu hilang sadonyo. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Makanya kalau kita sadar, yang memberi ini Allah, yang mencabut kembali Allah, yang menyempurnakan Allah, yang mengurangi Allah. Semuanya kita akan rela saja. Pak, di sampiang karet jo sawit siko, ado ndak urang manyalekan mananam ubi Parancih? Ado? Ubi Parancih? Ha, itu tanaman nan paliang saba, Pak. Kalau awak mananam lado, kan anaknyo ditanam. Kalau mananam kacang tanah, bijinyo nan dimasuakkan ka tanah. Tapi kalau Parancih, batangnyo. Nyo kan sapanjang iko, Pak, dikabuang-kabuang sajangka-sajangka tu. Kiro-kiro ado ndak nan tabaliak urang mancucuakan ka tanah? Ado, Pak. Ujuangnyo ka bawah. Apak bisa ndak dibanamkan kapalo ka bawah, taruih sarupo itu, bajalan sajo kaki ka ateh? Sadangkan pesilat Shaolin, Pak, itu 15 minik talok dinyo. Latihannyo taruih. Apo lai awak urang biaso ko. Tapi ubi Parancih, nan tabaliak tu awak mananamnyo badaunnyo, Pak. Talok dinyo, tumbuah jo daunnyo. Alah agak rimbun daunnyo, nampak di ibu-ibu ka pai ka balai. Oh, iko lah rimbun daun Parancih mah, nyo ambiak nyo gulai jo jariang. Tapi lai baranti nyo badaun? Ndak, badaun taruih. Ah, beko kambiang lo lai. Urang bataranak kambiang ko ndak ado nan nyo kabek doh, Pak. Ndak tantu dek kambiang tu, dek nyo ndak baraka. Nyo makan se Parancih urang. Tapi Parancih tu ikuik jo badaun ka ateh taruih, ndak pernah putus asa. Lah rimbun daunnyo ko, Pak, alah salasai musibah, alun. Tibo angin dari barat, agak kancang angin tu, condong badan ka timur. Tibo angin dari timur, lah lapeh lo badan ka barat. Tibo angin limbubu, nyo puta batang tu. Tapi Parancih ko ndak patah doh, Pak. Tapi apa hikmahnyo? Iya kan? Dek acok batang baputa, urek manggarik di bawah. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Jadi batang Parancih kalau acok dioyak angin, Pak, tu gadang isinyo. Jadi kita kalau sabar menerima musibah, keuntungan yang diberikan Allah kepada kita sangat banyak sekali. Nah, jadi jan cameh kakurangan arato. Nah, ya kan, kutiko ado kini alun abih doh. Nak gak lamo abihnyo, lah masak samba tu cium sajo, jan dimakan. Oh, masak samba tu. Ha, kalau masuak aromanyo ka iduang tu, suok se nasi lai. Tu didorong sajo aia. Ah, samba tu diangek-angek se taruih sampai agak 15 ari. Ya kan? Atau kalau hidup ingin berhemat. Ya. Ini. Wa naqsim minal amwal wal anfus. Apa itu anfus? Kekurangan jiwa. Anak dari SD lah taruih SMP atau sanawiyah. Dari SMA lah taruih MAN, kemudian kuliah. Dek utaknyo hebat, dapek beasiswa, kuliah ka lua nagari. Dek utaknyo lai amuah, lansuang sajo nyo dari S1, S2. Nyo cari di urang ka kampus, anak yang pintar ini dapat bekerja di perusahaan Jerman di luar negeri. Iya kan? Lah mulai nyo bakarajo saminggu. Alun manarimo gaji lai, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah malang nan basuo, bapisah badan jo nyawo. Lah dapeknyo karajo, utaknyo pintar, dimintak karajo, alun gajian, Allah manjapuik inyo maninggal. Barek musibah ndak? Barek. Kalau iman kurang, bisa gila orang tuanya itu. Tapi kalau kita tahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, begitu kadar Allah. Ya kan? Ndak bisa kito malah bara pitih dek Nabi tu, tu lah manyakolah anak. Kini umuanyo mudo, baru alun gaji, lain ko matian sajo. Ha. Itu maupek namonyo. Manangih-manangih awak, sadangnyo dimandian tu jagonyo baliak. Ya kan? Mungkin ndak tantu pintu tampek lari. Ha. Jadi nan lah mati jan diratoki. Kok mati bini, lai gak mudo awak baru babini baliak, jan ditiru lo ambo. Ambo dek lah gaek. Ha, ini bapak-bapak. Jan diratoki nan mati tu, taruih doakan. Kalau basidakah, Pak, masuakan ka celengan, satu, ini untuk saya, ya Allah. Ini untuk almarhumah istri saya, ya Allah. Ini untuk kedua orang tua saya. Ndak diratapi. Membantu orang dalam kubur itu dengan sadakah. Nah, saya kebetulan kan jadi mubalig, Pak. Yang menyekolahkan saya ke pesantren dulu siapa? Ibu dan ayah saya. Basisiak kakinyo ka sawah manarimo upah mamangkua, Pak. Itam talingonyo dijilek ari manarimo upah manyabik padi. Mangorosong kulik pungguangnyo bapaneh manabeh sawah. Ndak dia kenal lelah asal anaknya bisa sekolah. Itu yang menjadikan saya sekolah di pesantren dengan takdir Allah. Nah, kalau saya ikhlas menyampaikan dakwah-dakwah lebih-lebih jauh seperti ini, ikhlas hati saya, maka pahalanya bukan untuk saya saja, tapi juga untuk kedua orang tua saya. Di urang manangih tu ndak diratoi doh, didoakan. Tiok basidakah awak diasiang lo untuak inyo ciek. Ya kan? Kalau menangis meratap, menangis meratap, kita tidak sabar namanya. Air mata yang keluar terus-menerus dengan mengupat kepada Allah itu menambah beban beratnya azab kubur baginya. Jadi, kaum muslimin, anak-anak mudo awak ko, Pak, tingga awak maarahannyo. Jan berang ka anak mudo nan nakal, Pak. Ambo kan jadi ustad kini ko, Pak. Maso mudo nakal juo lu. Pacar ambo se sambilan. Padohal ambo caliak dalam hadis kini ndak buliah bapacar ko doh, Pak. Cuma lah talonsong tu, Pak, lai. Iya kan? Minta ampun sajo ka Allah, lai. Jadi, anak muda kita ini kita arahkan. Ya kan? Lebih-lebih kalau dia mendekat ke masjid ini, beri dia pekerjaan. Seksi pemuda ini dia. Agiahnyo karajo, ringan baban awak nan gaek. Ya kan? Kadang-kadang awak nan gaek ko takuik ka taimpik, Pak. Bang ko itu sabagian tu, Ustaz. Awak ko dijajah Balando, Balando tu takuik ka taimpik. Ndak muahnyo maaja awak tu. Ya kan? Ha. Turun lo parangai tu ka urang-urang awak. Dek takuik ka taimpik di nan mudo, ndak nyo agiah kesempatan nan mudo. Itu salah. Bapak Ibu, kaum muslimin, saya sudah sampaikan kepada Pak Pengurus tadi, kito taruih se wirid wakatu Isya ko panjang. Iko sumbayang basambuang baliak, latiah ambo dinyo. Kok indak sampai siko salah baranti lai. Iya kan? Nah, ambo lah sampaian ka baliau Pak Zulkifli tadi. Sepakat ndak manaruihan? Ndak lamo doh. Ya kan? Tapi kalau salat subuh, kito wirid sabalun subuh, masuak subuh. Tu ditinggaan salah, Pak. Cuma beko salat, salat awak siko sadonyo jan lari pulang. Kini batanyo ambo dulu, sabalun kaji ko ambo lanjuikan. Ado ndak nan baru nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Ndak ado, ado? Ndak. Ha. Kalau ado, buliah pulang. Sabab nikah ko sunnah Nabi. Hanyo baru-baru lo baru. Ndak baa. Iya kan? Ha. Tapi kalau ado nan kalua beko, ambo lah batanyo. Ado ndak nan baru nikah? Ndak. Nikah lah lamo se. Ambo alun sudah mangaji lai awak kalua. Kito sorak inyo baru nikah tadi pagi. Kita lanjut, bapak-bapak yang terhormat. Nah, jadi kekurangan jiwa jangan diratapi, doakan beliau. Doakan beliau, jangan diratapi. Nah, apa kata Allah lagi? "Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Orang yang sabar menerima segala musibah, cobaan, petani sabar, pedagang sabar, pejabat sabar, kepala rumah tangga sabar menghadapi segala problem. Allah mengatakan akan bersalawat Allah kepadanya. Dan Allah akan membimbingnya menempuh jalan petunjuk. Jadi petunjuk ini dari Allah, Pak. Tidak ada dari manusia. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, benarkah begitu? Ah, ini ada kisah cerita. Nabi Musa ketika beliau akan lahir, itu Fir'aun masih berkuasa. Fir'aun dalam kurun waktu yang ke-3000 tahun. Jadi, Fir'aun itu bukan nama orang, Pak, tapi nama dinasti. Ya kan? Makanya di dalam sejarah ada Fir'aun itu yang perempuan, Pak. Yang bertemu dengan Nabi Musa namanya Merneptah. Gelarnya Ramses II. Itu kapalonyo, kalau urang kampuang ambo di baso manyabuik tonyong, panjang kapalonyo ka lakang. Ya kan? Dan mukonyo panjang, iduangnyo bengkok. Dima Ustaz mancaliak, ado buku karangan Agus Mustafa, nyo melaksanakan perjalanan sepanjang Sungai Nil. Maka dia dapat untuk diizinkan oleh pemerintah berkunjung ke piramid Fir'aun itu. Jadi, wajah Fir'aun itu panjang, hidungnya bengkok. Nah, mancaliak gambar di buku tu, Pak, takana di ambo kecek ayah ambo. Apo kato ayah ambo? Urang kalau bengkok iduangnyo, diang tu mada je. Kareh kapalo, kareh angok je. Patuiklah Fir'aun tu mode itu. Tu kecek urang gaek ambo tu, ah. Jadi kabatulan iduang Fir'aun tu bengkok. Iya kan? Apa peraturan yang dibikin oleh Fir'aun? Dia bermimpi, Pak. Rasanya kerajaannya hancur. Pergilah dia kepada tukang tenung. Ako babayonyo kalau minta tolong ka tukang tanuang, ndak picayo ka Allah. Ah, kecek tukang tanuang. Itu mencemaskan hati Fir'aun. Solusinyo dinyo, seluruh anak laki-laki yang lahir dibunuh. Yang perempuan boleh hidup. Yang laki-laki dibunuh semua. Ibu Nabi Musa ketika itu hamil. Dia sudah mempunyai anak perempuan. Kok dapek anak padusi ibarat cincin jari manih, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Kok dapek anak laki-laki ibarat cincin di kalingkiang, pambantu ayah kok tuo, guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, gunonyo anak digadangkan, ka ganti ayah kok tuo. Ah, beliau sudah punya anak perempuan, ingin dapat anak laki-laki. Tapi beliau juga cemas. Karena apa? Kalau anaknyo laki-laki, pasti dibunuh oleh Fir'aun. Tapi anak yang akan lahir ini calon nabi, Pak. Maka dipelihara oleh Allah. Walaupun Fir'aun itu kejam. Rumah ibu Nabi Musa ini sudah dicatat. Rumah nomor sekian, di desa itu, di dusun itu, ada orang hamil. Ah, sudah dicatat itu. Tapi ketika Nabi Musa lahir, nyo lupoan se dek Allah. Fir'aun, perdana menterinyo, pembantu-pembantunyo, ndak ado nan takana do baso di rumah itu ado urang hamil. Lupo se. Sampailah umua Nabi Musa ko 7 manjalang 8 bulan. Akan lah agak tagoknyo tu. Ah, baru takana. Disuruah mamareso, baso rumah itu ado urang hamil dulu. Sebelum orang yang akan memeriksa ini datang, datanglah Jibril mengilhamkan ke dalam hati ibu Nabi Musa. "Bu, anak ibu ko calon rasul. Sabanta lai petugas-petugas dari kerajaan Fir'aun akan datang membawa anak ibu, karena anak laki-laki tidak boleh hidup. Allah menyampaikan kepada saya dan disuruh sampaikan kepada ibu, cara menyelamatkan anak ibu ini begini. Saya membawa kotak ini, kalau kini semacam kardus lah, yang tidak bocor. Masuakan anak ibu kamari, anyuikan ka Sungai Nil ko ha. Orang yang datang ini entah siapa-siapa. Kita disuruh menghanyutkan anak. Kalau ibu-ibu sedang menyusui anak, datang seseorang, disuruh menghanyutkan anak ibu ke sungai. Mau ndak? Ndak mau kan? Siapa orang ini? Nah, ibu Nabi Musa juga begitu, Pak. Tapi diyakinkan oleh orang tadi, "Saya ini malaikat, Bu. Anak ibu ini calon rasul. Hanyutkanlah, dia tidak akan tiba di muara. Tapi ado urang sabagian, Pak, tapi indak di Taluak Kuantan ko doh, di Sumatera Barat, ndak ado ge urang manyuruah hanyuikan anak. Baitu lahia anaknyo, nyo masuakan ka plastik itam, nyo hanyuikan ka batang aia. Karano anak tu dapek di lua nikah. Ha, ini bapak-bapak, malunyo, nyo hanyuikan. Iya kan? Dengan rasa berat hati dan berdoa kepada Allah, dihanyuikkanlah anak dalam peti tadi. Manuruik hukum alam, Pak, kalau hanyuik dari ulu, pasti lapeh ka muaro. Tapi kali ini tidak. Dibelokan dek Allah kardus tu ka istana Fir'aun. Pas tibo di tapi sungai, istri Fir'aun sadang mandi. Nampak dinyo kardus peti ko, nyo elo jo tangannyo, nyo bukak tutuiknyo, kiro ado bayi di dalam. Inyo lah lamo manikah jo Fir'aun, ndak dapek anak. Kini dapek se anak dalam kardus, gadang atinyo. Nyo gendong anak ko naiak, nyo imbauan ka Fir'aun, "Bang, awak dapek anak di batang aia, Bang. Sangat lucu anak ini." Ah, kecek Fir'aun, "Laki-laki anak tu padusi?" "Laki-laki, Bang." "Ah, kalau laki-laki harus dibunuah. Ndak buliah, tu peraturan." "Bang, kini awak ndak baranak, lah dapek anak, manga dibunuah, kito paliharonyo, Bang." "Ndak bisa," kecek Fir'aun. Diambiak padang, Pak. Hampir dipotong leher Nabi Musa, manunjuak istrinyo tadi, "Bang, bunuahlah. Karano abang rajo, ndak bisa dibantah. Tapi sabalun anak ko dibunuah, caraian ambo hari kini," kecek bini. Mandanga ka carai tu maretek Fir'aun tu, Pak. Jo lutuik-lutuiknyo maretek, jo sunguik-sunguiknyo, jo jangguik-jangguiknyo. Bab itu, bininyo tu sangaik rancak, ndak ado urang padusi sarancak itu di Taluak Kuantan ko. Mandanga ka carai tu camehnyo. Ya, ya. Di Muara Lembu ini, ndak ada orang secantik itu. Ah, kato Fir'aun, "Diak, manga mintak carai bana? Ndak sampai ka sinan di uda doh. Ndak bunuah indak malah, kito paliaro malah." Jadi Fir'aun ko bagak ka rakyat, Pak, pi takuik di bini. Jadi rajo kalau lah takuik di bini, itu alamaik ka sansaro tu, Pak. Ya kan? Kapalo rumah tangga takuik di bini, cito jo. Maka jangan takut kepada istri. Akhirnya anak tadi dipelihara, tapi nyo manangih se. Ba mangko manangih se nyo, Pak, Bu? Nyo taragak manyusu. Sia nan ka manyusuan istri Fir'aun ko ndak baranak bayi doh. Tu ndak baraia susunyo doh. Sia nan ka manyusuan? Diambiak kebijaksanaan dek Fir'aun, dibuek pengumuman di tapi jalan sarupo baliho ko. Siapa yang mau menyusukan anak raja, datang ke istana. Tiga fasilitas disediakan. Pertama, gaji diberi berapa cukup. Ndak ado perusahaan kini mambuek cito tu doh, Pak. Malah nyo kurangi sajak corona. Gaji diagiah seberapa cukup. Itu yang pertama, fasilitas. Yang kedua, tinggal di istana selama menyusui. Dua. Yang ketiga, PBB tidak membayar. Ha. Babondong-bondonglah ibu-ibu datang ka sinan tu nan punyo bayi. Ya kan? Sabanyak tu ibu-ibu nan datang, ndak amuah Nabi Musa ko manyusu jo urang tu doh. Manangih sajo. Ha. Tahulah ibu yang melahirkannya tadi. Datanglah ibu itu ke istana. Tidak satu pun orang yang tahu bahwa ibu ini yang punya anak. Begitu ibunyo datang, langsung Nabi Musa tu baitu sakali. Ah, induaknyo ko lah nan manyusuannyo. Apa isi kajian kita yang pendek itu? Karena ibu Nabi Musa sabar menghanyutkan anaknya, Allah menepati janjinya. Anak orang dibunuh, anaknya tidak. Dia yang menyusukan digaji oleh kerajaan. Tinggal di istana, PBB ndak mambayia. Tu di dunia baru tu, Pak. Ya. Jadi, kok murah na sawit, saba sajo, Pak. Nan minyak kan lai maha. Ya kan? Sawit nan murah. Memang di nagari awak ko antah a kajadian ndak jaleh doh, Pak. Ambo mangaji ko pandai. Sawit murah, minyak maha. Lauik laweh, garam baimpor. Ya kan? Ha, ini heran ambo. Tapi ka baa lai, itu lo kadarullah. Kito doa se ka Allah, "Ya Allah, pemimpin-pemimpin kami nan khilaf, ya Allah, tunjuakilah baliau ka jalan nan bana." Ndak buliah kito mandoaan urang buruak, Pak. Kok sia panyababnyo ndak tahu awak, tapi ujuang-ujuangnyo itu kadarullah. Ambo doakan mudah-mudahan sawit maha baliak. Amin, ya Rabb. Apa yang ditanam di bumi Muaro Lembu ko, batangnyo gadang, dahannyo rampak, rantiangnyo daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo, bungo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Mudah-mudahan baitu nan ka tibo lai. Amin, ya Rabbal Alamin. Itulah, Bapak-bapak, tausiah kita malam kini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk saya yang menyampaikan dan disampaikan pula pahalanya untuk ibu dan ayah saya dan istri saya. Bapak-bapak dan ibu-ibu juga begitu yang mengikuti ini, didoakan oleh malaikat semenjak datang tadi sampai selesai salat Isya, ibu-ibu tibo di rumah di janjang, ndak baranti malaikat mendoakan, "Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa jamaah Masjid Besar Al-Muttaqin, Desa Muara Lembu ini, ya Allah," kecek malaikat. Ciek malaikat maaminkan, baribu-ribu, bajuta-juta malaikat maaminkan doa malaikat nan sorang tadi. Mudah-mudahan semua kita mendapatkan rahmat dari Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.